Ŋän tɛm ba moc ni jɛ rudu, tɛm tɔn ba moc ni jɛ rudu, ŋä yɛn a bä ca ruac na cä kɛ la moc rudu. Lakin ruac gar ɣöth tɛm tɔn ba moc rudu thin, ruac gar ɣöth may tɛm tɔn ba moc rudu thin, kuɛ share, kuɛ share kɛ ɣöö bɛ cop kä yɛn diaal. Wia mi share jɛ ŋa̱c jɛ wäär mi di̱i̱t kä Australia. Kä wäär mi di̱i̱t, wäär mi run waŋ kä Australia, wäär mi di̱i̱t kä South Sudan, kɛnɛ Kenya, kɛ Ethiopia, ci na tɔ̱ɔ̱c, kɛ ɣöö ba wa kä kɛ kä America mɛ wänɛ mɛ thiaŋ kä kɔn. Kuda lɛ bä lɛ, thanɛ, excuse me, thanɛ kulɛ bä lɛnɛ, thanɛ kulɛ wä lɛnɛ. So, kä America mɛ wänɛ mɛ. Kɛnɛ Canada. Cu Europe dɔ̱ŋ kulɛ tɔ̱ɔ̱c ni kɛn kɛ dɔ̱ŋ kulɛ ba ni kɛn. I don't even know ko time Europe kuɛ jɛ gɔaa. Bia pälɛ kä duɔr go̱r mɔc dɛ kɛ thuny thuny, I think la ta̱a̱ kɛ mi cɔal allergy duɔr ci nhia̱a̱ dɛm kä wunɛ bä. Mi nan go̱r dee loc kä yɛn wä diaal bia share, wia mi share cɛ bum na sharing. Bum na wä video mi kuɛ share jɛ la gɔaa ni jɛn. Kuɛ share ni ya ben ti yɛn ɛ ti kuɔr wi̱i̱ jɛn an diɔk ti kuɛ share kɛ yɛ kɛɛl. Ŋuan kɛn ɛ kuɔr wi̱i̱ jɛn diɔk cikɛ kui̱. Ni ŋuan yar ŋa kɛ baŋ jiɔk ruac nan ca kuɛn gat ro̱th go̱o̱r bɛ riɛ loc. Bɛ loc kɛ loc mi dut ti ruac gat ro̱th may. Mi nan in thilɛ mi jiɛmɛ lar gat ro̱th. Let us be very honest. Lan na thuɔk thilɛ mi jiɛmɛ cɛ lar. Ɛ cal nyin dundɛ. Thilɛ mi jiɛmɛ cɛ lar ɛn gat ro̱th. Ɛmɛni gat puɔ̱ny ni kun. Thilɛ mi jiɛmɛ ca lar kɛn. Ka ŋä kuɛth kɛn. Kä ka kɔn kuɛth kɛn. So cikɛ ruac as a ruac politic. So yɛn ti kɔn in ti la liɛŋ ɛ politic kä liɛŋ ɛ ruac garä ka ŋä kuɛth kɛn. Gat ro̱th kärä ŋä kuɛth. Gat ro̱th thilɛ mi jiɛmɛ cɛ lar mɔni mɛ bɛ locɛ. Gat ro̱th thilɛ mi jiɛmɛ cɛ lar. Mi naan in cɛ guic mi ca lar gat ro̱th mi kulɛ loc. Mi naan in guɛy mi jiɛ. Mi naan in ca cɛ ruac mi naan duk pan gak dhɔl ka thin malkɛ. Mɛ go̱o̱r ni wä biɛ liŋ sebit dhɔl malkɛ pan gak gɔwkɛ. Manä kä Nasir bä gɔw kɛ ŋuanä, manä Bintiu, manä rɛy lɔkä mal kɛ ŋuanä mä bia thin ɛn ŋuan kɛ na. Mi na ni bia ya commissioner mä niw mä ca kuany, ɛ kumɛ Kiɛɛr, ni kɔn kuany kumɛ Kiɛɛr, cä la ruac thin, cä ŋä ni cianɛ mi ŋä ni commissioner lɔkä ka ruac thin. Te ca dee ruac gua kɛl kɛ ruadɛ, ko cä ŋä ni commissioner ya kuany rɛy ka ja ka ruac thin. Ko ŋa̱c jɛ kɛ nɛ Kiɛɛr, bɛnɛ kɛn wi̱c Kiɛɛr mä bikɛ bɛ rɛydan, kä mä cikɛ bɛ rɛydan. And then banɛ lɛ guic gua̱a̱ bɛ kɛ wä nyuɔr thin bi nyuur kä Jubɛ kɛ bi bɛ rɛydan. Mukɛ bɛ rɛydan bä banɛ lɛ bä guic. Mɛ dääk ni kɔn ba kɔn da̱a̱k kɛ commissioner. Cɛ bi ku tuɔk kä pan gak ko cɛ tuak kä ca kɛ cɔl rɛy ga rɛy ji̱ käny kä ca kɛ cɔl ni kä ca kɛ tuɔk ni kɛ mi juɔ mi wuɔc kɛ commissioner ni kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ kä cɛ ca mɛ wut kɛ ni ca gɛr kɔm ca rɛy lɔk kä bɛ nyɔn ni kɛ gɛr ŋa̱cni jɛ kɔn diaal. So lakin cɛ kɛn kɔn ba ruac thin ko canɛ go̱n ni mɛ bi kɔn da̱a̱k cɛ kɛn kɔn banɛ wä thin ko bikɛ nyuun kɛ Jubɛ. Muk raan ben cäŋ bä mɛ jɛn bɛ na bɛ da̱a̱k bä. Tha wä rɛw kä Europe. Okay, thank you. Tha wä rɛw kä Europe. Mi nan dee lar yɛn duŋ commissioner mɛ cɛ la wa thin kɛ wä mɛ dääk ni naath mɛ dääk na cɛ la ruac thin. Mɛ dääk naath cɛ la ruac thin. A jɛ nan dee lar yɛn ɔ. Mɛ dääk naath cɛ la ruac thin. Kɛ ɣöö nhɔakni mɛ man naath. Nhɔakni mɛ man nuɔɔrä. Mɛ dääk nuɔɔrä ciɛ min da̱a̱k kɛ na ja̱a̱ŋ cɛ la nhɔak bä ruac thin. Min dee ba bä ruac thin ɛ duŋ gat rɛ ɣöth kä ɣöö cɛ lar ni ɛ dɛn tuaŋ kä UK ɛ thaa 11 PM. Thank you, thank you, Aliza. Kä ŋa mi luɔyɛ ni duŋ gat rɛ ɣöth may ɛ wun ni jɛn duŋ gat rɛ ɣöth may bɛ lar cia dɛ kual ni walɛ bia ku dɔl yɛn nuɔrɛ kual mi cia rɛ jɛ. Ruac gat rɛ ɣöth may jɛ wä kɛ jɛ gat rɛ ɣöth noŋ ɛ jɛ ko cɛ wä la ku yɛn noŋ ɛ jɛ. Cɛ bi la ni bala kä ɣöö ni rɛ mi cɛ la rɛ thuɔk kɛ ɛ ka cɛ nyɛn bä ŋuini kɛ dispute kɛ ɣöö ŋäc yɛn kɛ yɛn ɛ diaal ɣöö cɛŋ mi ruac kɛ ruac ni kɔn nyaadä. Ciek kä ram kä ram ruac ciek kä ram ben kä media mi bɛ wen ni den tɔaŋ jiɛr naŋ ka dol gɔrä, which is a joke gɔa. Ɛ joke mi gɔa wen ca den joke ciek kä ji̱n naŋ ka dol gɔrä. Ciek na kulɛ joke yɛn cuɔ̱ŋ ŋɛ ŋɛ ga naŋ dol gɔrä. So la bra bɛ ruac dual ciek mi joke no, it's fine. That doesn't bother me. Cɛŋ bother ko ŋa̱c jɛ wen ciek kä. Ɛn gua lat ni jɛ gu yɛn ci ciek kä te cɛŋ. Ka mɛ ruac mi ciek kä luny jɔw lätdä ɛ bi ka naŋ duel gɔ̱rä, ka ca naŋ duel gɔ̱rä kɛ thiaŋ ciek lätdä kɛ run waŋ. So that's why I was laughing. Ko example ɛ jɛn kuɛl ɛ go̱r ni mɛ bɛ ruac thi̱n. So cä ruac thi̱n nɔnɔ ko ciek kä ŋa̱c jɛ lätdä kɛ run waŋ. Mi la bɛ kä duel gɔ̱rä bä mi la bɛ ci ka luny jɔw duel gɔ̱rä. Thil gat ni kä bɛ jiɔ naŋ duel gɔ̱rä. So I don't see it. Ram mi cɛ kulɛ wä la rɔy kɛn nyaatdɛ min tɔɔt na la te nhiamdɛ. La rɔal nyaatdɛ, rɔal nyaatdɛ. Dee kulɛ dɔl na dee kulɛ ciɛ te cuɔ̱ŋ. But ran cɛ dee wä thin. It's a politic. Cɛ dee wä thin nɔnɔ. Mi na ni guɛ yɛ ŋän mi go̱o̱rɛ gat ro̱th ko jɛn tɔɔk kɛ mal. Ɛ kɔn ni miɛth ni tɔɔk kɛ mal. Mi ŋa̱cɛ go̱o̱rɛ wä bɛ lɛt. Go̱o̱rɛ wä kɔn ni mi̱th kɛ mi̱th kulaŋ. Yɛn wä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gat ro̱th a jɛn yɛn miɛth ni kɛ mi̱th kulaŋ. Kulaŋ tɔt mëë cɛ guic ci ɣɔw cɛ tekɛ buɔth. Kä jɛn ca näk ɛ buɔth kä jɛn go̱o̱rɛ miɛth. Jɛn kualɛ go̱o̱rɛ bɛ moc jɔɔp wä du wurɛ mi cɔalɛ. Du wurɛ mi cɔalɛ ɛ gat ro̱th go̱o̱rɛ bɛ jɔɔp wä nɛ math. Gat ro̱th jɛn ci mal cɛ te thi̱n. Yɛn ɛ ri kɔn tia̱a̱r ɛ cieŋ. Mäni yɛn ɛ ri kɔn tia̱a̱r kä America mɛ. Bia banɛ bɛ mi̱th kɛ mi̱th kulaŋ. Bia kɛ banɛ bɛ mi̱th kɛ mi̱th kulaŋ. A jɛn nɔ ɛn gat ro̱th. Bia kɛ ci ɣɔw te mal, ci ɣɔw te kuän, yɛn te cäŋ bä, bä mi̱th kɛ yɛ kɛ mi̱th kulaŋ yɛn ji̱ cieŋ nuɔrä. Kä jɛn kual lɛ lo̱, ruɔ gaat na ci mi̱th kɛ mi̱th kulaŋ. Na kɛ mi̱th kɛ mi̱th pany na ci mi̱th kɛ mi̱th kulaŋ. A jɛn puɔ̱ny nɛ gat ro̱th gaat banɛ mi̱th mi̱th kulaŋ. And this is where we disagree. La mi lar kɛ jaŋ. A jɛn mi̱th lar kɛ jaŋ jɛn kual lɛ lo̱ mi̱th lar mi kual lɛ go̱rɛ gat ro̱th. Kulaŋ cikɛ nyuur kɛnɛ gaatkɛ ti tɔɔk kɛ buɔth. Kä kuän kuiyɛ. Cɛ nya com jɔ nya com i̱ nuni yɛn kuän ya kuän nuni. Cɛ jɛ kun ŋä nhiamdɛ a kun nhiamdɛ. Cɛ wä nya com nyuur jɔwdä. Nya com nyuur jɔwdɛ. Cɛ wä ji̱n cam kuän nyuur jɔw nya com. Ci kɛ cam kuän nyuur jɔw nya com. Ci mi dee diɛn ci nyuur jɔw ŋu, ci mi diɛn ci nyuur jɔw ŋu. Kɛn gar kulaŋ diaal ca diɛn lɔth kɛ thäp. La bi wä kɛn nɛ nɛ kä ɛ mi̱thkɛ. So kuɛ tuun la jɔmɔ kɛ jiɔm di̱t nɛ bɛ yuɔr thokdɛ. Bɛ na jiɔ yɛ cop. Nya com ciɛ cop. Bi nya kä cɛ mut no̱o̱ŋ kɛ kɛɛt. Kɛ kɛ mut kɛnɛ kɛɛt la bi wä näk na. Yɛth na mi kir wee cop dɛy na. La wä bi kir wee kulaŋ kuɔr yɛ cop näk ji̱. So ŋuɔth ma kuël a but ɛn ɛ nya com cɛ cop. Kɛ nan kɛ bith ɛ nya com kɛ nan kɛ mut kɛ nan kɛ ca kiɛn kɛ nan kɛ ca tuur ɛ nya com. Bi nya com wee kä tɔt ɛ yɛ cop bɛ bi ruɔ̱ny kä tɔt bɛ wä ɣɔɔk mɛ cop kɛ i̱ gɔaa. Bɛ nyɔk kuŋ thokdɛ bɛ nyɔk ruɔ̱ny kuny. Wä nya com ɛ cop bi nya com wee ɛ cop. Bi gaat ba cam kuɔn ɛ cop bi cam kuɔn wee ɛ cop baba. Ba tui̱ nya com nɛ ma bi wee cop baba. Mi nyam yɔ thi̱n nyam ɛ cop nyam wee cop baba. Mɛn ɛ kär gat ɛ cop baba. So ɛmɛn mi ci kuɛn thuɔ̱k. A jiɛ nan go̱r kɛ gat ro̱th. Gat ro̱th jɛ ri yɛn biakɛ. Gat ro̱th ɛ ŋä riaŋ. Ŋä ko̱r ɛ cieŋ kä Australia. Ŋä ko̱r ɛ cieŋ kä Uganda. Ɛ ŋä riaŋ ŋän gat ro̱th ɛ mi̱th ni ŋän. Yɛ kuɔl a thiee ji̱ Wulaŋ ɛ cop. Ji̱ Wulaŋ ci thagafɛ wä ci na tekɛ duel ɛ cop kä yɛ. Yɛn ji̱ Wulaŋ la bot ɛ cop. Cakɔ te duel kɔn ji̱ Wulaŋ diaal. Tuay kɔ tɛn kɛ ca̱r dhɔlɔt kä Wulaŋ. Yɛn ji̱ Nathir tɛkɛ ca̱r dhɔlɔt kä Nathir. Tɛkɛ ca̱r dhɔlɔt kä Nathir ɛ cop in ca̱r dhɔlɔt. Ɛ jɛl na ni wi̱c ca̱r ɛn te di mɛ. Yɛn ji̱ Pangak i̱ ca̱r cop, ca̱r cop kä Pangak. Ca kubri mi di̱i̱t la̱r. Mi ŋuɔ̱k ni yiër Pangak nan mi wä ni Jubal Nubɛ. Ɛ yɛn bi ji̱ bin tiɛw ɛ cop ɛ cakɔ tɔ rɛy pi̱i̱n takɔ ni wi̱i̱ puɔ̱mä. Pi̱w cikɛ wä piny gat ro̱th. Ɛn pi̱w cikɛ wä piny kua lɛ nyin gɔɔ mi̱th naan ɛn te pɛ mi̱th naan ɛ wun ɛ rɛy kɛm thik ɔ kɛm mi̱th naan te di pany. A jɛn in go̱r kɛ gat ro̱th ɛnɔ. A jɛn mi̱th in go̱r kɛ gat ro̱th. Kä a jɛn development in go̱r kɛ gat ro̱th may. Ɛn ɣöö development jɛ te ciendɛ thuk duëëlɛ kɛ cieŋ ti kɔn teth kä Jabɛl. A jɛn development in cieŋ kä ti teth kä Jabɛl. Gat may, thank you for proving yourself to Nuɔrä. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn Nuɔrä banɛ mi̱th kɛ thok kɛɛl thok kɛ cɛ lar aŋän gat ro̱th jɛ banɛ mi̱th kɛ jɛ lap thok kulaŋ. So I'm not mad. Cä gak kɛ ji̱. Kä cä i̱ dee mɛ lär mɛ jiɛ ko̱o̱n thok kulaŋ ɛmɔ te ji̱ mɔ mɔ ji̱n go̱o̱r dee cam nɛ jɛ mɔ. Mɛ duel walɛ, duel walɛ yakɛ lär kɛ lɛp lɔɔr, duel walɛ dee kɛ lär kɛ Nathir, dee kɛ lär kɛ Wulaŋ, dee kɛ lär kɛ Maiwut kɛ lɛp lɔɔrä. Derɛ kulɛ wee, derɛ yɛ kulɛ a jiö, ca duel gɔ, duel walɛ ka thi̱n. Dee gaat bä kɛ chemical, dee bi riey chemical kärɛ na bo, kɛm thilɛ chemical mi a bo na, tin Nathir. Ɛ mac ɛ dan ɛ ci dɔp kä Nathir, ɛ mac mi ti Nathir, cɛ ku dap. Dee kɛ wee nɔ. Ti tɛ yar mi bok. Pangak ka duel walɛ bo. Ti duel walɛ mi Pangak mi a bo. Ɛn inan, ɛ mac mi dap lɔɔrä kä Pangak. Jɛn go̱r kɛ gat ro̱th nɔnɔ. Ko jɛn a kuäär Nuɔrä kä Jubɛ. A jɛn go̱r anɔ gat ro̱th. So gat ro̱th nhɔk ni yɛn in ci la̱t. Especially me. Nhɔk jɛ lɔŋ ni ci la̱t. Kä video di ba bä luc ri jɛ nhɔk jɛ video di mi ci lat. Ɛ ji̱n nɛ nɛ mi̱eth nɛ kɛ thok kɛl. Ɛ la thokdu kärɔadɛ. Ɛ ji̱n ɛ thokdan kɔn diaal. Wä thok wä mi ciɛ moc. Ji̱n canɛ riaŋ kɔn diaal. Which is nɔnɔ Gatwec May. Ɛ bɛ nyɔk luc ji̱n amäth cärɛ mi cieŋ luɔc video du. Yɛn ɛ diaal ciarɛ jɛ kamɛ jɛ Gatwec. Bɛ wä liŋ nɛ cä larɛ. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r thok kärɔadɛ. Jɛn canɛ riaŋ kɔn diaal. Gatwec kakɔ riaŋ, kanɛ riaŋ kɔn diaal. So second diɛn, mëë dan Gatwec May. Mëë dal a tarir, mëë wiaa tarir mëë dan. Pal ni duel gɔrä. Mëë wiaa kä tarir liɛŋ jɛ yɛn nuɔrä gɔaa. Mëë wiaa kä tarir ŋarä, pal kɛn duel gɔrä kɛn. Kä mëë pal kɛ duel gɔrä kɛn, ɛ ɣöö jɛ lap, näk ɛna kä cieŋ ɛna jiɛk. Ɛn walɛ mɛ, dhɔli kɔn te kä Nairobi te Kampala, mi caŋ kɛ jiäk ɛ jaŋ. Ba duel gɔrä ji̱ päl kɛn ɛ puc, ciɛ ni mi ci duel gɔrä kɔn päl kɛ kui̱ tarir. Ɛŋu ca duel gɔrä dee päl kɛn ɔ kä Gambɛla, kä Ethiopia, kä Kenya, ni kä, mɔ ca duel gɔrä dee päl kɔ ba Nathɛr ba a rɔ rumɔ. Kä mëë dan ci duel gɔrä päl kɔ bi Nathɛr bi a rɔ rum. Kä jɛ lap. Bä cal lɛ bä tëë ja̱ŋ mä jɛ lap ni ja̱ŋ rɔ luɔ̱c kɔn ɛmɔ jɛ lap dan. Ɛŋu ca Nathɛr da̱a̱r rɔ gat Nathɛr ɔ kɛ gat ca Paŋ gat da̱a̱r rɔ gat Paŋ gat gɔ. Kä ɛŋu ca rɛ lɔk kä ca lɔk ca da̱a̱r rɔ gat lɔk kä mɔ. What is the problem here? Rɛk ja̱a̱n ni wunɔ. Kä wä dee gat mɛn jɔk duel gɔrä. Dee kɛ ben, dee kɛ bä wä ko̱o̱r kɛ kui̱ kä wä nɛ wa dhɔriɛn wa yɛ gaŋ kɛn. Cärɛ kɛ mëë dan ci duel gɔrä kɔn päl ji̱n Gatwec ci wä ko̱o̱r. Nyuɔn Bany jɛ duel gɔrä päl. Wuni cɔalɛ Kɔaŋ cu duel gɔrä päl. Abdalla Cuɔl duel gɔrä wä päl duel, Abdalla Cuɔl wä päl duel gɔrä näkä Beirut. Wuni cɔalɛ Daniel Weda Kut päl duel gɔrä. Ɛn ŋanɛ nɛ thil päl duel gɔrä kɛ mëë dan kɛ wä nakä tarir. Nɛ diaal kɔn kular walɛ mɛ ca duel gɔrä päl kɛn kɛ ɣöö ba gaatkiɛn gaŋ kɛnɛ mänkiɛn. Kä ba mandɔɔŋnikiɛn gaŋ kä ba piny ba gaŋ. Min di kulɛ pen kɔ walɛ mɛ ɛ yɛn nuäärä cuɔrɛ wäk bia pinydun wä gaŋ ɔ ɛŋu. Nɛ Gäräŋ mëë jiɛyɛ mëë dan wunɛ mɛ jiɛyɛ päl ɛ University of Iowa mëë yɛ thuɔɔk kɛ diktora kärɛ go̱o̱rä bɛ ŋi̱i̱c kä Iowa State. Gäräŋ derɛ ŋi̱i̱c kä Iowa State. Kä cɛ dee wä piny. Kä derɛ ŋur mi̱eth. Riek Machar derɛ ŋi̱i̱c kä London, kä derɛ lät kä London, derɛ ŋur mɛ cäŋ a walɛ, ciɛ tha̱a̱ŋ na̱th ti kɔn in ku lät kä London. Where is the problem here? Mi mɔ riɛk. Ɛ ɣöö wä na kä revolution kä wä nɛnɛ te ɣɔɔ kɛ nɛy ti na̱k kɛ naath kä na̱k kɛ gaat kä waŋ kɛ na̱k kɛ chemical. Ban dhɔran wä gaŋ riɛk ni wänɔ. Kä ji̱n ciɛ kɔ lɛt kodi no̱o̱ŋ ji̱ guäth nan ca kuany ni ji̱ kɔn. Ɛ revolution jɛ no̱o̱ŋ ji̱ guäth nan ka kɔ ji̱ kuany kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ revolution. An dhɔl tɔ ba revolution lɛl ba kä no̱o̱ŋ revolution bɛ kueŋ guäth ciɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. What is the problem here? Riɛk ni wänɔ. Ku kɛn dhɔli kɔn mi ka̱n diɛn cuɔm. Mi kɛn ba cam mi duɔth kɛn for life, ba duɔth cam for life. Lakin mi wukɛ la wuni ci mi cia la wuni cia go̱r ɛn jɛ la bia ga. Ba lɛn ɛ ga bä ɛn jaŋ. Ɛn jaŋ bä ba lɛn ɛ ga ɛ kɛn dhɔl. Ko education mi thil ɛn ciɛ education mi thil ji̱ la̱r ciɛ education i̱ thol gɔr bu nyuur ji̱n cäŋ bu ŋam ni car ni ciɛ education. Dhɔl liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛn Gatwec mi cɛ kɔn gɔaa kɛ jɛ ɛ revolution kä wunɛ ɛ ba gua̱th kɛ ba ka arɛ. Min dee kulɛ jiäk kä ji̱ wä cu wä ko̱r bi gua̱a̱th bi ciɛ muɔrɔ gaŋ luŋu. Ɛ dual naath kɛ wä ba na bok kɛ nhial ci wä tek technology. Ba lɛ ni jiɛ bä kɛ dhɔl technology mɔ. An technology mɔ ji̱ no̱o̱ŋi kä Uganda mɔ ba kɔ lɛ jiɛ kä radiɛn bä. It's still the same technology mi use mɔ ba kɔ use against you. Cɛrɛ kɛ mëëdan ɛ ci technology mi te jalap ci kɔ use against jalap. Ci nɛ bi duay dual. Gatwec May. Mɔ ini ji̱ answer ci nɛ bi duay dual. Ɛ ca wä bok ɛ wä ba bok ɛ tɛ yar ɛ ji̱ kɛ ni yaden. Ci nɛ bi duay dual kɛ nɔnɔ. Ci nɛ bi duay nuɔrɛ dual. Nuɔrɛ cikɛ la nɛ ti mɔ thagafin ma ji̱ cieŋ. Nuɔrɛ Gatwec May cikɛ nuɔrɛ tëë walkä. Generation ɛ dan. Forget it. Tëë la mɛrɛ. Bia radio no̱o̱ŋ. Bia kueŋ rɛy bärmiɛl. Bi radio wä ruun ɛ wä dhɛr nɛ nɛ cɛ wen nɛ nɛ bi nhial ɛ bɛ dɛm. Bia na bɛ jiɔn nɛ ci ni la ca la ruun bi nhial ɛ bɛ dɛm. Bi nhial i̱ dɛm ba yɛ ŋäth ba a hɛ kɛ kua̱r kɔn ca mi gɔaa lar kɛn. Kuec kɛ jɛ wä yɛn go̱o̱r ni thok gun ɛ kä. So all those things ci dämändiɛn cɛ wä. Time du Ji̱n gat Ro̱th May kɛnɛ time ŋuan ti ti ci kɛl. Ŋuan ni ti kɛ ŋuan.com. Mä ji̱n in ko̱r ba tɛr kɛ .com ŋut ɛn ja̱ŋ bi na nyi̱i̱ kɛ jɛ kɛ.com. Kä mä ji̱n nɛnɛ ɣöö nɛnɛ tɛk kä a liat ti cia nööŋ ti cia wä jur kä Uganda ti bi ben kɛ nhial ba kɛ lɛ ni go̱r bikɛ lɛ ni päär wä bikɛ lɛ ben kɛ yɛn kɛn Jubɛ. Don't forget. Jubɛ ciɛ ro̱o̱ nhial. Cu wut ti kɔn in cia nööŋ ɛ ba yɛ gaŋ kɛn kä Jubɛ ɛ Jubɛ ro̱o̱ nhial mɛ ni rɔɔdu. Yɛn in kɔn tiakä Jubɛ bä mɛ rɔɔdun ti ti kɛ nyi ro̱o̱ nhial. Ɛn ɛ cia kala cia te ro̱o̱ nhial ɛ thim bi ɛ cop ɛ kɛ ɣöö cia yɛ nöŋ Uganda mi gaŋ yɛ mɛr ni rɔɔdun. Jericho gat Ro̱th, Jericho ɛn ŋäc yi Bible ɛ gɔaa. Ɛ jɛn the biggest city mi ca dee luäŋ ɔ ba däk. Kä mëë ci Kuoth lar ɛ bɛ da̱k cuɛ da̱k. Cuɛ da̱k gat Israel ti thi dee babä ni. Gat Ro̱th ci dee ben ɛ walɛ mɛ mɛ bi nɛ bi duay dual. Ɛ bi nɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ŋal di̱i̱t lɔ̱ŋ gat det. Ci dee bi duay dual kä cia nɛ bi duay dual. Ɛ tɛkɛ technology mi cia nööŋ mi bia nyieny jɛ kɛ nɛy. Mɛ ci dee tiath ba burunɛ. Mɛ ci nɛ tiath ba burunɛ. Technology ɛn jani babur. Babur la ŋɔŋ nani ciaŋ kɛ rɛ yiër ka luäŋ ma SPLA. Cɛ nyan yɛn ji̱ SPLA babur wä luɔny jɛn ɛn ca bɛ luäŋ ɛ ŋuɛnɛ. Cɛ nyan yɛn ji̱ SPLA mɛ nyi nya iwuɔ kɛ yɛ cɛ nyan babur wä luɔny. But ci nɛ kɛ bɛ luäŋ kɔn ŋuɛnɛ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth ci nɛ tiath. Ca tayar kam piny ɛ ŋuɛnɛ, ka tayar mɛr kam piny, ca tayar kam piny ɛ ŋuɛnɛ, ca kam piny kä Nasir. Tayar mɛ ka kam piny kɛ time ɛ nyieny naath, ca bɛ kam piny kä Nasir ɛ ŋuɛnɛ. So are you telling me ɛ ŋuan ti ti thim ŋäc kɛnɛ? Gat Ro̱th May, you wrong. Ko ji̱n kuä nuɔrä. Ɛ ji̱n kuä nuɔrä kä South Sudan. But ci ji̱n ɛ kuä nuɔrä. Ɛ ji̱n nä nuɔrä. Gat Ro̱th May, ci ji̱n ɛ kuä nuɔrä. Ɛ ji̱n nä nuɔrä. Cɛ bi kueth, but bä lar jɛ ji̱ ci ji̱n ɛ kuä nuɔrä, ɛ ji̱n nä nuɔrä. Ci dee mi la ram mi dee nuɔrä kän, ko ram mi kuä la kän ni nɛɛkɛ, ci la näk ni nɛɛkɛ. But ji̱n kiri kän ni kɛn wä näk ni kɛ. Mɔyɛ kɛ thäm. Mɔyɛ kɛ thäm. Gat Ro̱th nuɔrä kiri kän ni kɛ ci näk ni kɛ. Kä ji̱ ca ino̱ŋä ji̱ leader mi di nuɔrä kän. But ci wä la leader mi näk ni kɛ kulɛ kɔan ni kɛ. Gat Ro̱th time ni cärɛ kɛ time ta slavery. Ma ji̱n kuɔrɛ puc di nuɔr di kɛ ko di kɛ ko kawainä. Dee nuɔr ga nuɔr dee kɛ la ba bä thol dee kɛ naŋ dee kueŋ bon dee kɛ naŋ kɛ naŋ la naŋ kɛ na slavery. Mi ca i̱ jiɔ ja̱a̱ŋ te di pa̱ny kɔn i̱ go̱r ko ga nuɔr ti ŋuan ti ba kɔk ji̱ ba kɛ naŋ bar kɛ dhɛl dee kɔk ji̱ Gat Ro̱th. What I know so far, ruac ni ji̱ walɛ mi Gat Ro̱th personal. Kä cä kueth ni ji̱. Diɛ wä jɛ mi ca i̱ jiɔ Bol Mel te di pa̱ny i̱ thuluŋ i̱ ga nuɔrä ti ŋuan ko ji̱n kuä nuɔrä thol kɛ. A bakɛ naŋ bar kɛ dhɛl dir kɛ thol dir kɛ thol. Time slavery mëëdan la wɛ kä kua̱r slavery kä kua̱r cieŋ ɛn kɛ wa̱a̱ bɛ kua̱r cieŋ jiɔ thuɔl ɛŋä gaat ba thuɔl gaat ɛn gaat kɔn thuɔl kɛ bɛ kɛ naŋ. Ɛ kɛn ɛ ci wä bɛ tekɛ nɛy ti ci bɛ te ni kä America ci tha̱a̱ŋ na te ni kä Australia. Ɛ jɛ ɛn dan ɛ ci wä tekɛ slavery tuɔɔkɛ jɛ kɛ ɣöö moc kɔ gaat ti ba kɔ luäk kɛn kɛ nam kuanä gaat tɔ cikɛ la luny jɔw. Ma ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä a puc. At this time kä Jubɛ ɛŋu na kä UNMISS ɔ kä ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä Gat Ro̱th. Thiec rɔɔdu. Ɛ ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä Gat Ro̱th ɛŋu na kä UNMISS kɛ jɛ mɔ. Ɛ ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä ji̱n Minister of Defense kä ti kä IO ti kä SPLM kuala sɔ ti kä SPLM IG. Ɛŋu nuɔ̱ɔ̱rä kä UNMISS kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu barkɛ nuɔ̱ɔ̱rä wi̱c car mɔ Gat Ro̱th mi kui̱ history mɛ tɛkɛ dho̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca kɔm bär ɛ wur jäŋä kɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔk dho̱ nuɔ̱ɔ̱rä nya nuɔ̱ɔ̱rä ca nä ca bär kɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔk ɛ lo̱k ɛ dho̱l jäŋä nhɔk ni dho̱ nuɔ̱ɔ̱rä ca bär ɛ dho̱l jäŋä ti̱i̱ ni kɛ ti̱i̱ kä Jubɛ. Tɛkɛ nya nuɔ̱ɔ̱rä Gat Ro̱th kɛ ji̱ kuäär Nuer community kä Jubɛ tɛkɛ nya nuɔ̱ɔ̱rä mi a nä kä hotel ca gua̱a̱th dapä dee tem kä hotel kɛ last month kɛ last 2 month Gat Ro̱th ti̱i̱ kä Jubɛ ci ŋu lar tɛkɛ warɛgak mi cual di mi kam raar. Gat Ro̱th ca gaat bä kɛ chemical kä ca duel walä ca kɛ bo̱o̱rä in nuɔ̱ɔ̱rä kä ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä ci ŋu kam raar. So me to you Gat Ro̱th, Question mi gɔaa bikɛ wä jiɛ go̱o̱rä bikɛ wä answer. Question ɛ ti go̱o̱rä bikɛ wä answer kä rɔɔdu. Cɛ go̱o̱rä bikɛ luɔ̱c ŋä kä mi bikɛ luɔ̱c ŋä gua̱a̱th ni duɔlä wä luɔ̱c kɛ. Lakin mi go̱o̱rä dee lar ji̱ ŋän lar nɛ ji̱ question ɛ ti luɔr kɛ ni puɔ̱nydu ca luɔ̱c nuɔrä diaal. Kä wä ji̱n ɛ ji̱n ɛ ji̱n kuɔn nuɔrä. Ca i̱ kam bɛn wä nɛ Riek Machar ciɛ kuɔn nuɔrä. Ɛ kuɔn nuɔrä ji̱n kä South Sudan. Kuɔn nuɔrä kä South Sudan ca kam ji̱ ka kam wur i̱ cual Riek Machar. Ji̱n ca i̱ kuan kɛ election. Riek Machar ka kuan kɛ election. Ɛŋu dhal kɛ ji̱ bi nuɔrä bi kɛ rulɔ. Nɛ kɛ Jubɛ tɛkɛ kɛm wurɛ min cualɛ Korea. Tɛkɛ kɛm tɛ kɛm du ji̱n. Tɛkɛ kɛm kun puɔc. Tɛkɛ kɛm wurɛ min cualɛ Lol Nyakiɛr. Tɛkɛ kɛm wurɛ min cualɛ Daw Duɔ Bicio. Tɛkɛ kɛm wurɛ min cualɛ. Tɛkɛ kɛm wurɛ min cualɛ garɛ mɛ Lap garɛ Pan Gak, Korea. Tɛkɛ kɛm ŋa̱t dädiɛn. Tɛkɛ kɛm ŋa̱t dädiɛn. Tekɛ thi nuɔrä kɛ kɛm ni nyuur kɛ go̱o̱l la nyuur nuɔrä nyuur kɛ go̱o̱l mɛ kɛ cay go̱o̱l. Ɛŋu ci kurol ɛ ji̱n ɛ bi kueŋ guäth kɛl ɛ nuɔrä. Tɛkɛ kɛm duɔth guer kɛn nya Wulaŋ rɛy gan wäär. Ɛŋu ci kurol ɔ ɛ nuɔrä pa̱nykiɛn diaal. Ɛmɛnɛ kɛm ri ga̱y ko. Ɛŋu ci kurol nɛy diaal bi kueŋ guäth kɛl diaal a kɛm kɛl yɛn diaal ko cia te kä SPLA yɛn diaal. Lakin ni yɛn cia jäl kɛl yɛn ji̱ SPLA IG. Gargoth. Kä ji̱n kuɔn nuɔrä ŋu cikɛ cɔl bikɛ bɛ thiec yɔ. Ɛŋu mɔ däk yɛ kä tia kä SPLM IG. Kä ji̱n ɛ ji̱n kuääriɛn kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɔɔk ni kɛ kɛ ɣöö däk ni kɛ ci rol kɛ. Ma ŋän ji̱n in bi̱i̱ mɔ dee thop Gargoth ma̱a̱c. Ma ŋän ji̱n dee kɛ cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Dee kɛ bɛ ka̱m bi̱i̱ dee kɛ jiök gaarɛ cɛ bi luäŋ kɛ ruɔl. Ma ŋän dee kualɛ Gargoth dee kɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Dee kɛ jiök cɛ bi luäŋ kɛ ruɔl kanɛ bi̱i̱dun. Ruacɛ kɛ ji̱ frankly Gargoth cä ruac kɛ ni ti kɔ kiɛn cɔw dɔ̱ŋ walɛ mɛ ruac kɛ ji̱ dee panyɛ biɛ wä liŋ ji̱ Gargoth frankly cä ruac kɛ wä nɛnɛ kueth ɛna kä ruac ni ti kɔ kiɛn kɛ politic no. Ruacɛ kɛ ji̱ Gargoth kɛ ciɛ lar kɛ ciɛ lar nɛnɛ kɔn kɔn ji̱ ba ruac kueth gua̱th ruac kɛ kɔn ba ruac kɛ ji̱ direct. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kulɛ kueth nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö cärɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱rä jiö ɛ dɛn tɔaŋ bi nyɔk kɛ jiö Gargoth. Ɛ Gargoth may ci kɔn lep bap mɛ ci bi luɔ̱ŋ kɛ ga̱. Ci kɔn lep bap mɛ ci bi luɔ̱ŋ kɛ ga̱ kɔn kɔn ji̱. Ba cɛy bi mär kueth ŋäc ŋä bɛ cä na kueth ŋäc ŋä kɛn wä diaal guɛy ŋä ti cä na kueth. Cɛy dee mär kueth kɛ I respect myself. Ci bum ni luɔth ji̱ luɔth ni rɔɔdɛ. Cä luth ni ji̱n Gargoth cɛy dee kueth no luɔth ni rɔɔdɛ ŋän dɛŋ. Kä luɔth ni nuɔ̱ɔ̱rä. The ma number one luɔth ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko cɛ dee kueth ko luɔth ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kua dee liŋ di nuɔ̱ɔ̱rä ci dee tɔaŋ yɛ kueth. Ɛ kua dee liŋ di kɛ ji̱th mɛ ɛ dit nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ŋuan ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ män wä dit ti kɔn ti la nin ko dee tɔaŋ ba bɛ guic kua dee liŋ di yɛ Gargoth ma kueth. Ni liɛŋdɛ walɛ mɛ. Dee liŋ a di dɔŋ marä tin ti ti kɔn ti päraniɛn kɛ wä bä dɛn tɔaŋ bɛ liŋ. Ni liɛŋdɛ cɛ Gargoth ma cɛ kueth a buar. Kä ŋä ŋän kä cɛ marä cɛ kɛ puɔl. Marä ti jaŋä dieth kɛn cɛ kɛ puɔl kä cɛ gua̱a̱r ti jaŋä dieth kɛn cɛ kɛ puɔl. Mɔ yɛ kueth Gargoth. Ma bi ruac ni ŋän kɛ ji̱ direct cɛ rɛ mi ruac jɛ ji̱. Yɛn wä diaal liɛŋ ŋä ruac jɛ kɛ Gargoth rɛydun. Ɛn ta̱nɛ thi̱n ɛ jɛ la meeting. Ɣöö ruac jɛ Gargoth ni yɛn ji̱ 200 ti kuɛ share. Bɛ la wä kɔn ji̱ 200 ruac ni ruac jɛ yɛ kui̱ Gargoth kɛ who is Gargoth kɛ Gargoth kɛ ti kɔn in cɛ lat. Ti kɔn in wɛ cɛ kɔn ma thi̱n mɛn ji̱ Western world ɛn ko̱r ɛ tɛɛr ji̱ Western world. Ko̱r wa kɔ tɛɛr nikä. Jɛn kuɔla ni kɛ yom sebit. Inɛ ti kɔn mahalilin ti kɔn la nhɔa ruac kä nhɔa bia duɔr bia jɛ rɛy de gucɛ gɔaa. Nɛnɛ go̱o̱r ba ruac thi̱n kɛ one week. Kɛ next week kɛ Saturday yɛn ɛ diaal bia ben. Banɛ jɛ bɛ lar duŋ Gargoth banɛ rɛy de bɛ diɛny ko Gargoth kuɔr Nuer community kä South Sudan. Te na rɛy kal. Ni na kɛ 2013 mɔ kɛ ɣöö chief of staff, banɛ jɛ la banɛ bɛ lat kɛ ɣöö jɛn cäŋ lanɛ jɛ Ciɛ duɔth. But ɛn täädi mi ruacnɛ kɛ right now. Ɛn path bä gɔaa banɛ jɛ la latni bä ruacnɛ kɛ right now. Min bokɛ naath kä Nasir. Kä gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Min bokɛ naath kä Wulaŋ, gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Bokɛ naath kä Pangak, gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Ca naath bok kä Bentiu rɛy Bulä, gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Ca naath bok kä Nikä, gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Kä Luŋ Cuk, gat ro̱o̱th ɛ kuäär Nuäärä. Gat ro̱o̱th. Ko title mɛ ya kam ji̱, ko cɛ liŋ cual kɛ ji̱, ɛ kuäär Nuäär community bɛ bä ruac. Gat ro̱o̱th ma ŋän ji̱n dee puc. Title cɛ dee naŋ. Ma ŋän ji̱n title mɔ cɛ dee naŋ. Dee puc kɛ bä bi cuɔ̱ŋ thi̱n title ŋän kuäär Nuäärä ba bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kui̱ kä ɣöö thilɛ Nuäärä ti cuŋä nɛ kɛ. Ɛn ti kɔn te kä Jubɛ, manɛ kiɛ na̱k kɛ piny nä. Waynɛ kiɛ na̱k kɛ piny nä. Gua̱ndɔɔŋnɛ kiɛ na̱k kɛ piny nä. Malɛnɛ kiɛ na̱k kɛ piny nä. Ku ruac a bi̱i̱ kulɛ jiökdi mi na̱k kɛ naath ɛ luŋ. Mi cɛ ku thiec ram kɛl nan kɛ kɛ. Mi te ram ci lɔ ɛ bum mi cɛ ku jiök gat ro̱o̱th mi na̱k kɛ naath ɛ luŋ. Mi cɛ ku thiec gat ro̱o̱th mi na̱k kɛ naath ɛ luŋ ja̱a̱ŋ. Dhil ɣöö di na jiök kumɛ. Mi tɛ Nuäär mi thuɔ̱ɔ̱m mi ci ku thiec gat ro̱o̱th mi na̱k kɛ naath ja̱a̱ŋ ɛ luŋ dhil wee kumɛ. Mi ca ku thiec mi ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ nyieny kä Bar Kadhɛl. Ca kɛn ɛ ma liw na kä ba gua̱a̱k bok kɛ tayara mɔ. Gara biey cikɛ nyieny gat ro̱o̱th, gara biey cikɛ nyieny kɛnɛ gara tuc. Ɛŋu ka jiɛn ka gara tuc wä bok kɛ tayara kɛ ka gara biey bok kɛ tayara mɔ. Mɔ ka kɛ bon ba mɔ ŋu. Mɔ ka bon kɛ mɔ ŋu. Ci na nyieny kä Waw, ci garɛ Waw nyieny kɛnɛ garɛ Ja̱a̱nä. Ŋu ka garɛ Waw wä bok kɛ bombardment ɔ, kɛ tayara mɔ kɛ ŋu ka garɛ Bar Kadhɛl wä bok kɛ tayara mɔ, mi la rɛy kɛ na kɛ tayara. So gat ro̱o̱th ma ŋän ji̱n. Jɛ nyɔak kɛ lär ji̱ gɔaa. Ŋän dɛŋ ruacɛ kɛ ji̱ mɛ. La ruacɛ kɛ rɔɔdɛ ŋän kä rɔɔdɛ kal ruac kɛ naath. La jualä jɛ li̱eŋ ɛn latdä mɛ. Ɛn ɛ jual latdä mɛ. Liɛŋä jɛ. La jual rɔ ruac latdä mɛ liɛŋä jɛ. Kä liɛŋdɛ kä latdä diɛn bɛ kulɛ wä peen wäni. Ɛn Peter Dɛŋ ɛmɛ jɛ gaar raar mɛ ci rɛ gɔrɛ Peter Garaŋ Dɛŋ ɛ jɛ gaar raar. Peter Garaŋ Dɛŋ, I will lock you out because what you writing is not allowed here. I will report you first, and then I will block you. Kɛ wunɛ ni kuna bullying, kä kuna harass. So ɛn jɛ nɔnɔ. Kuna bullying, kä kuna harass, and I have to block you too. Kɛ wä mi bi bɛ liŋ ni ji̱n, Mister Garaŋ Dɛŋ, Mister Peter Garaŋ Dɛŋ, mi bɛ liŋ ni ji̱n mi na lɔr di pal wä bi liŋ, lakin kɛ wä kuna lɛ bullying, sorry for that. Ɛn ram mi mɔ ran Jubɛ mi go̱r bi na bullying, bi garar. But cuɔr jɛ nyɔl wä pal jɛ. So cɛ garar. So kä cɛ block. Ko cɛ kɛ bi lɛ nyɔ jɛ tɔ go̱rɛ bɛ liŋ tɔ cɛ kɛ bi lɛ nyɔ liɛŋ kulɛ ŋuan duŋ ci biɛn ni jɛn. Min dee lar yɛ a jɛn wɛ anɛ mɔ. A jɛn wä gat ro̱o̱th, wɛ direct kä ji̱ video mɛ. Mi lu rɔɔdɛ, please wä liŋɛ. Päli rɔ piny. Päli yiëë ku piny. Wä liŋɛ. Ca kueth ni ji̱. Lakin lar ni ji̱ wä mɛ ji̱n ci la leader. Jɔrɔ kɛ ruac yɛ lɔcu. Guic ta̱a̱n tekɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cu guic ni Nuɔ̱ɔ̱rä ti jabä mɛt ɛ ŋuan riol Nuɔ̱ɔ̱rä gɔw kä raar. Jäl dhorkiɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Guic ram nin tene walɛ. Kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Mi ca lar ŋa kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä. La guiyɛ cieŋ rɛɛt. Guiyɛ gaat ti rɛnä. Guiyɛ dɔam mi di̱i̱t. Ɛ kɛ nɛɛkɛ ti la wɛ kɔŋ guilɛ kɛ. Mi cɛ kään ɛ rɔ thikɛ cak. Ba kä ɔmɔ kɛ yaŋ. Mɛ ba la ŋa̱c kɛ kɛ. Mi ci ɣɔw tekɛ buɔth. Bɛ rɛ̈t ni bɛ kɛ ɣɔw guil. Rɛ̈t ni kɔn tɔ rɛ̈t ni ti gua̱n kiɛn li̱w. Bɛ kɛ ɣɔw moc kɛ yaŋ. Ti ba gaatkiɛn ba ŋa̱c cakɛ. Bɛ nɛy bɛ gaat bɛ wun ti di̱t ti kɔn. Bɛ go̱r wur mi di̱i̱t mi ci rɔ nyɔk luäŋ kɛ puɔ̱ɔ̱r bɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kuääran kɔn nuäärä mi la cɔal kɛ kuäär. Ɛ ji̱n te ri pany järi kɛ gua̱a̱ rɛ̈nä. Rɛ̈n tëë ca gua̱näkiɛn näk kɛ ji̱ kɛɛl kä SPLA. Kua rɛ̈n ti cɔt ti päl. Rɛ̈n tëë ca gua̱näkiɛn näk kä SPLA. Jäli kɛ la wi̱i̱ kɛ guil. Ciɛ ta̱a̱n tekɛ Nyuɔn Bany. Ciɛ ta̱a̱n tekɛ gaat wur min cɔal ɛ Nyuɔn Kuay. Ciɛ kɛ ta̱a̱n naan tekɛ gaat wur min cɔal ɛ ŋa diaal ɛ kɔn ɛ ca nä from Western Nuer to Eastern Nuer to North Nuer to Central Nuer to South Nuer. La guili gaatkiɛn. La wur yal riir pu. La guili gaatkiɛn. Nath Gordon Kɔaŋ. La guili gaatkiɛn. La ni ji̱ rɛ̈n ni kun ti yɛ kɛɛl kä SPLA. La guili kɛ Garwes. La wi̱i̱ kɛ bi mänkiɛn ɔ guil kɛ bi gaatkiɛn ɔ guil. Bi gaatkiɛn ɔ guil bikɛ jiön ɛn ɛ guurun mëëdan dɔ̱k kɛ revolution. Te dɔ̱k kɛ movement mëëdan kɛ revolution. Te kɔ kɛɛl. Kanɛ rial ɛmɛ gaat dämaar bia ko̱r ɛ cak. Ci mɛ ruɔ̱k ɛ kɛ Garwes. I doubt it. Ram mi ŋäcɛ i̱ Garwes wä jɛ gɔr ŋä yes. Mä kärɛ wä Garwes in dial gɔr ŋä no. Ko bɛ guiy in video Garwes. Bɛ ŋa̱c wä ŋa̱c kɛ jɛ Nuɔrä ɛn wä Garwes. Cɛ deserve kä dɔla kuɔn Nuɔrä. Yɛn wä diaal mi lär jɛ Garwes in gɔr ŋä yes, lär jɛ Garwes. Kä mi cɛ lär gɔr ŋä no. Ko bɛ guiy Garwes kɛ waŋdɛ bɛ ŋa ca lar a Nuɔrä ti 219 ca lar a kɛn a Garwes cɛ deserve ɔ dee la kuɔ Nuɔrä. Bɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ no win di̱i̱t nan ci te thi̱n bɛ wä ŋa̱c wä nɛnɛ ca ŋa̱c yɛn wä Garwes ti mɛ lɛrɛ. Kä gaat Nuɔrä tëë kɔn ëë ca gua̱näkiɛn näk kä SPLA tëë ca kulɛ bä ka̱m kursi kuël te thi̱n walɛ mɛ. Bɛ wä ŋa̱c wä Garwes. Thilɛ kursi Nuɔrä mɛ nyuurä thi̱n. Nyuurä kursi ciɛ nɛ cɔal ɛ Garwes. Cä dee mɛr gakɛ ji̱. Cu bi guic dɔ̱ŋ gakɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Cu bi guic dɔ̱ŋ gakɛ ji̱ cä gakɛ ji̱. Nyuɔ̱thɛ ni ji̱ naath ɛn wä ni la di̱t la̱r kɛ ji̱n kuäär Nuɔrä. La la̱r kɛ kuäär Nuɔrä dhɔran cäŋ. La ti ni rɛt, rɛt ti kɛ rɛtnä, rɛt ti kɛ thok ji̱ kɛ thok Bintiɛw, rɛtnä kɛ thok ji̱ käny, ti di ram mɛ rɛt mi ci gua̱l li̱w. Kä ti di ciek mɛ rɛt mi cɔwdɛ li̱w. Ala du ji̱n kuäär Nuɔrä. Ci mɛr jiɛn Garwes ci mɛr wä UNMISS. Kä wä bi gaat ti kɔn ca dap kä UNMISS bi kä wä guil, bi kä wä jiɔn ɛ mëë ci tuɔɔk ɣän Garwes mac. Kɛ wä cä la kuäär Nuɔrä, tëë wal kä pal nɛ kɛ ɣän kuäär Nuɔrä. Kanɛ cualɛ ti cual dek yɛɛt kɛ cualɛ kuanɛ ti, kɛ cual cikɛ mɛr muɔc, Garwes. Ci mɛr wä kɛm kä dhɔr in cɔal Aruɔ. Mɛ wi̱i̱ kɛ guil ŋa̱a̱t rɛn ni diaal ti kɔn te kä kɛm kä Aruɔ. Ci mɛr wä thi̱n, Garwes. Garwes ci mɛr wä kɛm gua̱a̱ nan te gaat Nuɔrä thi̱n kä kɛm in cɔal ɛ Bialɛ ti thieekä ji̱ kä Uganda. Cikɛ guil situation yɛn tɛɛdi kä ji̱n kuäär Nuɔrä. Garwes ci mɛr jiɛɛn kɛ puɔ̱nydu kä ji̱n kuäär Nuɔrä. Ci mɛr wä ci wä kɛm Dimä. Ci Nuɔrä guil ta̱a̱ tekä Dimä. Garwes ci mɛr jiɛɛn, ci mɛr wä kɛm kä Panyido. Ci kä wä guil ɛn di̱t Nuɔrä ti kɔn te thi̱n, ma dɔ̱ŋ Nuɔrä ti kɔn te thi̱n kä Panyido. Garwes ci mɛr jiɛɛn ci wä Thar Pa̱a̱m. Ci kɛn wä ti kɔn te Thar Pa̱a̱m kɛ ɣöö ji̱n kuäär Nuɔrä bi ta̱a̱ Sudan. Ti kɛ rac kɛ ɣöö ji̱n kuäär Nuɔrä kä Sudan dir jiɛɛn dir kɛ wä guil ɛ Nuɔrä. Garwes ci mɛr jiɛɛn ci wä Katum. Nuɔrä ti kɔn ci ga̱a̱k Katum. Ci mɛr jiɛɛn ci kɛ mɛr jäkä lo̱rɛ kɛl. Mi di ku lo̱rɛ mɛ jäk kuäär Nuɔrä kä Jubɛ. Ja̱a̱ŋ Council of Elders Garwes. Car biɛni ja̱a̱k kɛn ti ca ja̱a̱ŋ kiɛn wee kɛn kä Katum mëëdan. Ka the time ji̱n kuäär Nuɔrä. Garwes dhal ji̱n ɛ lo̱rɛ kɛl. Mi di naŋ, di gaat Nuɔrä kɔn i̱ gak kä Räŋ, kɛn ti kɔn i̱ ci gak kä Kothi. Dir kɛn nööŋ Garwes. Kä ji̱n ɛ ji̱n kuäär Nuɔrä. Te da̱a̱k ɣöö thia̱a̱kɛ kä Pa̱a̱n gak kɛn da̱a̱k Nathɛr cä ku la̱t. Kuɛ la̱t ni ji̱ dääk tëë wal Garwes. La̱t ni ji̱ dääk kun ni kä SPLA ni mëë ci kuäär kä ci la kuäär Nuɔrä. Garwes raan. Mi ca jɛ ka̱m bi̱i̱. Mi ca ka̱m ŋä Dɛn Tɔŋ ca jɛ ka̱m bi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca jɛ jiök Dɛn Tɔŋ. Ci mi kula ni wä Nuɔ̱ɔ̱rä mi wä ram mi wä ni nyieny jɛ la nhɔk kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Gat Ruth mi ca ŋä ka̱m bi̱i̱ ca ŋä jiök Dɛn Tɔŋ ca jɛ ka̱m bi̱i̱ Nuer community. Kɛ mi diaal dee kɛ jäl Gat Ruth.